Tunin jong thusim ana ngai ju hitin. Tunia ihin ngai dingu thusim hi ahile, Gulu lai khanglai a lhomi toh kicheng thusim ahi. Masang lai in ipu ipa teu chu ju le sa ana neh uvin, koiman Pathen ana hepha poi. Masang lai in kau le be thu jong ana kiha sei jin. Hitima chun ipu ipa teu jong chu Pathen hepha louvin hinkho ana mang uve. Thilha ho kichat puma alunglhaina ding uva kithoi kiti ho jong ana bol uve. Thilha khat chu akipana dinga adei khat kipeh a, akithoi mipa chu asuhdamna dinga chu kilunglhaisah ji ahi. Pathen hepha louva, vah chu ipi ham ana hetphah lou jeh u chu ahi pen e. Hijeh a chu kaose kiti ho jong ana kiha sei ahi. Tulai khanga vang hiti ho chu aum tapoi. Mi jousen Pathen ahou tan. Golu lai thilha sanga ina kichat ho chu aum tapoi. Masang lai in gollhang nop len lai tah khat hi ana vah lele in, kho khat na hin nungah melhoi khat ahin mu tan. Aman amanu ahel in anop phat in aji dingin ana kipui tan ahi. Hiti chun inchem asem pan hon tan, niseh in lou vat, niseh an thinglhang lou a natoh chu abol ji hon tai. Numeinu chu abang le ana machi ji e. Pasalpa koma nang olten hungin, kei lou langa ana machi tange, ima jouse ana bol ing kating, tui jong ana khai jing kating, ma jong ana pan ing kati, tin pasalpa koma chun aseiyin, lou lang chu adel tho ji tai. Lou lang alhun teng le chun gam a gamsa ho chu ana kimat ji a, ana neh uva set ji ahi. Hijeh a chu lou a koima, lou a akon masanga ama hi ana che ji ahi. Hiti chun phat hung che che in, ajinu umchan chu khomi hon kihounan ahin nei pan tauve. Hijeh chun ajipan jong ajinu chu agingmo thim ji e, hinlah ajinu hijeh chun atahsan in, kon ipi sei jongle iman agelpeh poi. Hitia niseh a lou akon khom jin laitah chun, ajinu chu abang kom le sun tou teng le gamlah chun avahlut jin, sot tahtah ahung um ji e. Hitia gamlah avahlut ji teng le chun, gamsa ho ham gin le ju le va ho len gin pou chu akija ji e. Alutna gammang lah pat a chun ahung lengdoh lahlah jiuve. Aumdan chu sun tou dung teng le gamlah ache ji teng le chun, gamsa ho chu akimat ji dan ahi. Lho akiso a gamsa ho amat ji teng le chun, ju le va hon amu teng le kicha jiuva lengmang gam jiuva dan ahi. Chuteng le ajam theilou, tola kithol, tola vahle ho chun kisel jiuva ahi. Hijeh a chu thipchet jing ji ahi gammang lah chu. Aumdan chu ahung kile kit teng le vacha dung ho a chu amai hoitah a ana kisuhtheng set ji a, mihem kisuh ji a hung kile ji dan ahi. Chuteng le chun ajipa le a insung mite koma chu bung kit ji ahi. Hitia phat ani ache jing laitah chun, gamsa le mihem ichanpi cheng khom ding ham. Nikhat hi ama jong sun tou ahi phat in, angaima bangin ama jong gammang lah lang chun alut kit tai. Gammang lah lang alut phat na chun, amasa a um ji banga chun aumin, phat chomkhat joupi jouvin, ama jong ahung kile kit tai. Hiche ni chu akino jeh ti daham, ahile ajipa akichat val jeh hi daham, amai ho chu ahin kisuhtheng man tapoi. Hitia lou lang ahung kile a ajipa kom alhun na chun, ajipa chun aginmon kikah in, hiche ni chun ajinu maiya thisan amat dehduh chu avet le, lho ahi chu ahetai. Hijeh chun ajinun la kihetdoh lou. Ajipa in, chuni chun akidammo thusah tai. Tunin vang kati anom poi, kaluchang jong anom poi, hijeh chun in langa ana mache tang kate, in langa ana mache ing kating. In kalhun teng le bu le me ana hon nang kate, ati e. Alangkhat a ajinu chun la achanga kile ding jong chu nom asah joh ahi. Hijeh chun amaiya thisan abe chu kihetphah louvin ajipa chu, henge henge, anang ana mache tan atin, ajipa chu ahin masol tai. Ajipa jong chatmo kisa beh chun, chem ahin kichoiyin in langa chun ol ol in loupam alhun masanga chun ahung e. Loupam ahin khelkhel a pat a vang chun thi jamin ajam tho tai. Hitia ajam jing laitah chun ama jong mun khat alhun a chun, ajinu in ahin hetdoh teng le ahin del ding chu akihet jeh in, mun khat a chun ajinu dingin sou adopeh tai. Mol ho chu ajum hem thit thet in, akivonna von ho chu asuh lheh in, atou dan in asem e. Ajeh chu ajinun ahin hetdoh ahin del teng le, ama chu ahisah ding avon ho jeh a chu, abo teng le sou chu akibo khum ding ti hiti a chu ahisap ahi. Ama jong sou ado chaichai in, inlang chun thi del in adel tho jeng tai. Ajinu jong phat chomkhat jou peh hin, ama jong adangchah ahin tin, vacha lang chun ache in tui don dingin ache tai. Hitia tui aga don got na chun aman jong tui a pat na chun ale amu in, ale a kona chu amai a thisan amat dehduh chu ahin kihet tai. Hitia amai a thisan mat dehduh ahin kihet phat na chun, aman jong, "Kamithang pa hin ba hiche hi amu a, eihetdoh ahitai," atin. "Kho kalhunsah man lou ding ahi, kho lhun kah beh a chu tha ding," tin ahin del tai. Lhomi jam le mihem jam chu la kikhe ahi. Hichun lhomi nu chun, "Mol khat kal khat, mol ni kal ni," tin ajipa chu tha dingin ahin del tai. Hitia tha dinga ahin del jing laitah chun, ajipa in lampi a sou adopeh na mun chu ahin pha tai. Asou do chu hoitah a, avon asut lhah a, atou banga asem ahi jeh chun lhomi nun vang ahe pha poi. Hijeh chun lhomi nun jong, "Nang hi ba hilai a na um hita, hina ta. Tuni vang namai khah ding ahi," tin lhomi nu jong chun akikho in aleng in abo tai. Hitia abo laitah chun songkhol keu un ahi in, sou chu akibo khum in, lhomi nu jong chu hiche lai chun akul den tai. Athi masang jep chikhet na chun mihem akisoh kit in hinlah, abon in mihem akisoh jou poi. Atin le aha ho ana jilut man poi. Lou langa pat a hung kile ho chun amu uvin, thil umdan chu ahe uvin, hijeh chun pasal pa akholang aga lhun a, pasal hat tahtah ahin pui a hung kile kit a kitopi u chun, ajinu thatpa tin ahou uve. Mihem pa jong chun, "Kajinu katha am, lho katha am, ivet diu ahi," atin. Akhosunga gollhang hat tahtah le mipi te chun ahung kilhon tauve. Hitia mipi themkhat in anung ahin jui chu, ama jong alung alen lheh e. Ajinu thina mun, sou adopeh na mun alhun phat in, ajinu long chu aphoh uva ahile, atin le aha ho chu ana jilut man pon. Hichun amahon jong ahe tauve, ajinu chu lhomi ahi. Khosung mi le ajipan ana ginmo jing chu, lhomi hidinga ana ginmo u chu ahi dan ahin he tauve. Alangkhat a ajipa jong chu vangpha kisa lheh e. Asen jeh hijeh chun alungse lheh nan, hijongle ahinkho akihuhdoh jou chu ama vangphatna ahi. Abanin jong lhomi thusim khat ana ngai kit u hitin. Masang laiyin gollhang nop len laitah khat ma ana um kit in. Ama chun akhochom lang peh ho nungah khat amu in, ama chu hoi asah jeh chun ahel in anop phat in aji dingin ahin kipui kit tan ahi. Ajinu chu amel jong ahoi jin ama dingin apha lheh jeng e. Ajinu amel hoi in ama dinga aphat lheh jeh chun ama jong vangpha akisa lheh e. Hitichun amani jong inchen ahin semkhom kit lhon tai. Ajinu akhosung uva ahung lutna pat a chun, khosung a chun loi le bong man thu bou ahung kisei pan tai. Mi jouse alung adong in, alung akham soh kei e. Hitia loi le bong man man jeng kisei laitah chun, mi jouse akhosung ho lunggel a vang chu ajinu chu aginmo u ahi. Hinlah koiman amit tah a amu lou jeh uva chun ima asei ngam pouve. Hitia phat chomkhat pi ahung chenkhom lhon jouvin, ajinu lhominu chu ahung gai tai. Lhominu ahung gai a pat a chun, achat thei tapon, khosunga loi le bong man thu vang kisei tapoi. Hichun nikhat hi ajipa koma, "In langa kanu in neh le chah ding eisempeh e, nei gapohpeh in," tin ajipa chu asol tai. Hichun ajipa jong ache in, ajinu inkote langa chun, ajinu nu koma chun thilchun khat ahin pe in, athilchun chu ajinu dingin ahin choipeh tai. Ajinu in, anu in ahin choisah thilchun chu guhthima bou aneh ji ahi. Agai lai, achung gih lai ahi jeh a chu, aman sa le nga akihol thei lou jeh a chu, an langa anu koma chu akithum ji dan ahi. Hitichun amani jong nao ahin nei lhon tan. Akhosung uva loi le bong man thu ahung kisei pan kit tai. Koiman asei nom lou vanga chu, Lhominu pasalpa jinu chu aginmo u ahi. Ajipan jong ajinu umchan chu avetna ahile, aginmo thim ji ahi. Nikhat ma hi nao nei jou til ma ahi jeh chun, atha jong hat behseh lou lai hintin, in langa kanu in metui tah eisempeh e, nei gapohpeh in, kei naosen pumin che thei pong kate atin. Hijeh chun ajipa jong akipatdoh in, ajinu inkote kom langa chun ache tai. Hiche lang chu alhun phat in, ajinu nu chun thil chun khat ahin pohsah kit e. Ajinu nu chun, in nalhun tokah nalhap lou ding ahi, nang navet thei lou ding ahi, atin ahin vailhah e. Hijeh chun ama jong ahung hungin, lampi ahin jot jing laitah chun, aman jong ipi lung agel hitam khetalou. Ibola kei koma nalhap thei lou ding ahi, namu thei lou ding ahi, eiti ham? Ajipa lailai kihi a, atin. Aman jong lamkim lah chun achun chu alhamin ave in ahile, chapang anu oi sunga um apenglha lou lai khu ana hi e. Hichun aman jong achun tup kit in ahin pohpeh tai. Alungin vang agel tai, kaginmo mo vang hi adih tai, atin. Ajinu gangchel a suhmang nading chu agel tai. Hitichun ama jong ahung ahungin in ahung lhung tai. In ahung lhun phat in ajinu chu athil chun chu apeh in. Ajingin ama jong abepa akitep in lou langa chun akon lhon tai. Lou langa chun lou laitah in kemsang tah khat adoh lhon e. Hiche kemsang adoh sang lhon chu ajinu chu akouvin avetsah e. Hiche vang hi Lhomi hon jong iti hat lheh jongleu bol pha tapouvin tina, tin ajinu chu alungvetnan adong e. Ajinu in jong adonbut in, themkhat sang jep nalai le, ati e. Hiche ni chun phat agei phat in amaho jong ajingin abepa akipui kit in lou langa akon kit tauve. Ajinun asei banga chun, lho in bol pha taponte ati. Hiche sanga sang joh chun kem chu adoh be lhon e. Adoh chai lhon a chun ajinu chu akouvin adong e. Hiche vang hi lho in jong bol pha taponte na, tia adoh le, ajinu in henge, hiche vang hi abol phah lou ding ahitai, ati phat na chun ahai uvin, in langin ahung kile tauve. Ajingin amaho jong abepa pui talouvin lou langa akondoh tauve. Lou buh chun ajinu le anao aumsah in, ama jong, gamlenga che ding kahi, kahung vaigei ding ahi, atin. Ajinu koma chun ajou aseiyin akilepdoh tai. Akemdohna kom lou lailung laitah chun aman jong kelpi agai lai khat ahen e. Hitichun mihempa jong chun lou buh chu adalhah in, gamlenga kache ding ahi, atin, guhthimin akemdohna lang chun achen akaldoh in, ajinu in lou laiya ahen kelpi gai lai chu ahin gep ding angah in apang tai. Phat chomkhat jouvin vailang ahitan, ajinu Lhominu jong chun lou lailunga kihen kelpi gai lai chu ahin mudoh tai. Kelpi kihen agai lai chu neh ding mat ding tin kikho pumin ahin del tai. Hitia kikho puma kelpi umna lang chu ahin jot laitah chun, kem chunga um ajipa chun athel aladoh in, ajinu Lhominu chu ahung lhai pettah chu akap min ahile, akeng khat lang kap khah in lou lailung don tah chun pohkhut in tolsenan akinei jengin ahi. Hichun ajinu Lhominu jong chun kemsang lang chu avetna ahile, ajipa in ahin kap chu ahet phat in, kate, nang lomlom hitobanga hi neibol ham? Namai khah ding ahi, atin. Ajipa umna lang kemsang lang chu adelin akikho in, ajipa chu kemsang tah chunga chu pang ahi. Akem chu asan lheh vanga chun, ajinu Lhominu in abo a chun, akem jol achungnung penpa changei chu abo phah in, atinin akikhai den e, akiti e. Hitia atina akikhai laitah chun, ajipan jong athelchang aladoh kit in, adip laitah akap peh in ahile, noi langa chun aleng lhah in, ajinu Lhominu chu athi tai. Aumdan chu, ajinu Lhominu jong chun pasalpa lungthim chu ahet ahile akilom e. Akeng akap khah peh nunga jong hichan geiya chu abo phah a ahile, ajinu chu, Lhominu chu damsel ahilou vang chun, ajipa, mihempa jong chu ahing hoilou ding ahi. Ajipan jong Lhominu ajinu chu alungset lheh e. Hinlah mihem le sahem chu ichanpi jong chengkhom theilou ding, inchen jong asemkhompi theilou ding ahi. Alungset lheh vanga chu khosung mi le ahinkho ding gelna a chu ajinu chu ana tha ahi. Thusim akichai tai, thusim hi angainom leu like, share, subscribe neina bolpeh kit uvin.